Ale, babay fi, bon exkirsion. Bonzour. Fer mwa gagn kat manto latab avek kat dizef, silvouple. Bonzour. Bonzour, bonzour, pa konn dir. Pa laboutik sinwa isi? Me lerla? Be, dan laboutik sinwa, pa kone sa lexpresion la, rant koumadir dan laboutik sinwa? Be ou konn sa lexpresion la, ou? Debar savon anba lipie, ale. Be. Ale. Oh. Hein? Wi, dir to mama mem zafer sa, dir li revini taler. Jo. Bonzour. Ou kapav donn mwa enn yaourt natir sikre san sik, silvouple? Enn yaourt ki ete? Enn yaourt natir sikre san sik. Be, si li sikre, li pa san sik, ki ou pe rode? Samem sa yaourt zot met dan briani la, la. Ah, we, oke, we. Sa ti gato 10 roupi la, komie? Non, ti gato 10 roupi la, komie? Non. Be ki ena? Kan ou ti tipti, ou mama inn sakouy ou inpe tro for, non? Non. Ay, ekout sa, misie pa la? Misie? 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 Aret tap sa vit la! Ou lapat grate, li pa pou vinn pli vit si ou tap vit. Bonom, klian. Non, me madam, ou la mem la, pa kapav donn mwa koumadir kat pik sizo avek enn bwat sandal sik? Ayo, get sa mode lame angaze. Bonom, klian. Wi, wi, vini. Ayo, pardon. Sorry, mo ti sorti enn de minit la. We. Moun dominer, hein, to pa ti kapav servi klian la. Me twa, kot to ena fann to pikan? Ebe. Non, vremem, tou se bann linz extra zoli, bien bataze, bien sose, bien parfime, kot sorti? Pa koze. Mo'nn bizin pran bis pou al pey liniversite mo nies. Enn traze longer lasemenn. Ayo, mo krwar ou selman, hein, we. Oh la, mo gagn zis plas diboute. Asou. E mwa, mwa enn ti kourtay, mwa. Tou sa bann dimoun la pe trap bor la, koumadir, la lor mo figir, zot anba lebra dan mo figir. Seye. Enn loder eg, eg, eg. Lerla mwa, mo tir mo lekologn. Mo ponp sa lor li. Ala boug la raze, me ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Be misie Peng, be oumem ki'nn aprann mwa bizin servi Mighty Money, be lor Mighty Money, ou ti kapav fini pey sa liniversite la. Sa piblisite ou fer la, ou pa peye? Ou pe badine ou. Non, mo pe dir ou fran. Vre, ou ti kapav fini pey sa lor Mighty Money la. Moun, wi, to ti kone kapav pey liniversite lor Mighty Money? Be wi. Me to ti kone, to pa dir mwa nanye. Me to ti demande? Non. Me robine, kan to swaf, li vinn servi twa delo? Be ay la, si to ti demande, to ti ava kone. To pa'nn demande, to pa kone. Ah. Ki mo'nn dir la? Non, be ou ena pik sizo, selman pik. Non, pena, inn fini. Pena.